Na festa do fim de semana, só rolê bom. Ela chega e desencana com passo bem solto. Passo bem solto. Passo bem solto. Na festa do fim de semana. Siyata mo yung ginawa ko, oh. Namin na. Ay, sayang. I am Filipino. Oh, I can speak English. I will not lose to this. I will lose. Yay. Yay, yay. What? Sige mo, tatalo ako. Ay, game over. Sige na lang. Sige tingnan mo. Wait lang. Sapa. Ang pangit.